Morning teenager. There, as you know, internet is the future, right? Zinthu zambiri masiku is via the internet, and there's no turning back. Alisa kuina okhala well versed in the internet, social media jani ntchito zambiri masiku you need the internet. Anthu ena amagwira ntchito ku nyumba, office yawo ili nyumba, and all you need is the internet. Zinthu zambiri zabwino zikuchitika through the internet. People are making money through the internet. Komanso at the same time zinthu zoopsa kwambiri zikupangika through the internet. Internet yomweyo, social media yomweyo. So iyi ndi nkhani koma iyi it's also very much a lesson. Chifukwa choti maiko ena akupereka ma warning kwa anthu awo chifukwa cha zomwe zikupangika pa internet, mascam osakhala bwino kwambiri amene anthu akutaya miyoyo yawo. Ndiye iyi ndi nkhani ya Vera Kravstova ndi zomwe zampangikira. Ndiye tenticheze. Uyu ndi Vera Kravstova. Mu chaka cha 2025 anali ndi zaka 26. Vera amachoka ku Belarus. Anali okonda modeling, amafuna adzakhale top model. Amapanga maphunziro aza modeling chani, komanso amadziwa kuimba, analotha kuimba mpaka anapita kukapanga compete mu program ya The Voice ya ku Belarus. Ndipo anachita bwino kwambiri, sana wine koma anachita bwino. Nanga zinthu zina umapezeka kuti olosa wine, you can be munthu kuchita bwino kwambiri koma when there's one winner koma anapanga bwino kwambiri, moda anadziwika and anthu amamukonda kwambiri. Nde chifukwa choti amafuna kupitiriza za modeling, pena mapanga za volunteer chani za modeling zomwezo, anapezeka kuti anayika profile yake. So maika portfolio ndi profile pa internet as a way of kuzichita advertise kuti ndine model amene angafune model. Nde anayika profile yake pa internet, nkumayembekezera kuti mwina ena akanena kuti ife timafuna model alipira. Nde analandira di interest yochoka ku Thailand. Organization ina yake imafuna model, nde inaona kuti yeye ndi perfect fit. Anampanga contact, ndikuyamba kuyankhulana naye, anamuonetsa company yawo kuti ina company yaikulu kwambiri, and yonena ndiyoneka kuti yodziwika kwambiri ku Thailand ko, and she was very impressed kuti amukonda yeyo. Anamuza onena kuti apite ndipo azimulipira $5,000 per month. And she was very impressed. Kuti $5,000 per month ntchito yoyamba, komanso anamusonyeza kuti ma prospects ake ngabwino kwambiri akakagwira ntchito company imeneyo inayi company yoti yapa mwamba kwambiri. Makampani enaso amuona apezeka kuti achita bwino kuposa amene amaganiziranso. Nde zinamsangalatsa kwambiri. Anayankhula ndi mayi ake, bambo ake, abale ake kunena kuti sindifuna kutaya mwayi uwu ku Thailand. 5,000 per month ndi ndalama yambiri, andipatsa nyumba pokhala, and ndi mwayi wanga ndikonze chani profile ndi portfolio. Atakambirana ndi abale ake, anaona ma email ake ochani, nawonso anali impressed kuti azikuoneka ngati zabwino kwambiri, mwayi subwera kawiri. Anavomera kuti okay chabwino. Ananyamuka mu September Vera kupita ku Thailand. Anafika pa Thailand as confirmed by airport ya pa Thailand. Analowa mu Thailand, amachita be communicate ndi abale ake pa nthawiyo kufikira pa 4 October pamene anachita communicate ndi abale ake. Kenako sanamveso kalikosa, amayesera mpanga contact koma samampeza, samampanga reach. Ndati zomwe zinapangika, abale ake anayamba kufufuza kuti kodi Vera zakhala bwanji. Kenako analandira email abale ake kunena kuti Vera ali ndi ife, saudzora analembera ndani, ngwazoti ngati mukufuna mwana wanu mutitumizire $500,000. Iwo ajano nkuyamba kupita ku polisi chani kunena kuti sitikumpanga reach koma tikulandira ma email odabwitsa kuti tipereke 500,000. ndi ndani? Ndi anafusa boma la ku Thailand. Boma la ku Thailand linanena ndiwo sakuziwa. Atafufuza ananena kuti watuluka mu Thailand. Anamuona pa airport CCTV akutuluka mu Thailand akulowa ku Myanmar, kuti wachoka ku Thailand wapita ku Myanmar. Ndi amafufuza kuti ndiye chinachitika ndi chani. Ndati contact yomwe analandira Vera kuchokera ku company ya models yanjani yomwe analandirayo inali ya fake, anali maskama. Zonse nakhala kuti azikonza bwino maoneka ngati organization ya mphamvu chilichonse. Amati akati afufuze apa olukuyang'ana pa internet zonsezo kumazipeza zomwe amuza kuti ayang'anezo. Ndi anaona ngati kuti ya legitimate. Ndimene ananyamuka kumeneko
anakangofikira m'manja mwa mascammers ndati anamupanga kuti atuluke mu Thailand muja akalowe ku Myanmar. Kuli magangi oopsa kwambiri zigawenga zomwe zikuyendetsa mascam oti akubera anthu tsiku ndi tsiku. Ndati anakamwika ku kampu kwina kwake kuti kumaoneka ngati kuti kuntchito ma building ambirimbiri angapo. Anangolowa kumenekoko basi akangotseka walowa. Ndingati ku prison kuli magadi ake amifuti sungathawe sungatani amapangidwa dzipongwe mmenemu azimayi makwadyetsa chamba komanso ati kuagwiritsa ntchito. Ati iwo amasandusano iwo maskama kuti iwe ndiwe mtsikana wokongola nawo ntchito yako ampasa rumu kumpasa kompyuta. Ndi ntchito yonena kuti uzikopa azibambo olemera. Pa tsiku uzionesesa kuti watipangira ndalama mwakuti ayambe kucheza ndi abambo ena ake nawonso ena ake sali kudziwa kena kalikose akuona ngati angocheza mwina ndi zimayi pa Facebook kaya angocheza ndi zimayi kaya ndi pa Instagram. Alino achina Vera ono sangachite makani akachita makani awamenya awazunza awavulaza ndamapanga zomwe akuwauza. Zibambo uchanena tanitumizire zithunzi atumiza zithunzi. Azibambo achaso amaona ngati ndi munthu weniweni eti sindikuchitidwa scam. Apenaso ma video call kuti ndi munthu weniweni nditumize ndalama. Azibambo achazitumiza ndalama zichazi kutenga ndi machani maskama acha eti ndati ifa chonena kuti amapatsa target pa tsiku ukuyenera kupanga ndalama mwakuti ukamakanika upanga target akupanga punish. Ndakuti Vera amakanika kuchita reach target yomwe anampatsayo ndi kumulanga kwake andati anamuzuza kumpanga chiwembu kenako anamung'amba kumutsegula ndi kumuchosa ziwalo kukagulitsa pa black market. Makolo ake achakuyesera kuachita so contact kuti amene amatichita contact achazili pati anawayankha kuti musavutike tamupha forget about her. Ali chabwino kuti tumizirani thupi anazo kuti tamuotcha musadandaule tathana nazo. Nde makolo ake akusowa kolowera kuna kuti ndetifusa ndani boma la ku Thailand tikunena kuti munthu akuoneka kuti anatuluka analowa ku Myanmar ndefe sitikudziwa nanga siwatuluka sitingachite account for munthu oti watuluka Myanmar kunena kuti ife sitikudziwa kuti wapita kuti moti makolo ake kukamwa kakaso. Ndi nkhani yoti ikuzungulira mpaka nakolo ku Thailand iko maiko ena ku Europe ku Belarus kuti akuchita advise anthu kuti chonde be careful ndi pa internet. Sichiti chonse chomwe chikuoneka chonyezimira chili cheni. Ati maskama ziwada akuchita target azibambo andalama olo azimayi amene andalama anyamata ena ake akumachita pose ngati nawonso ali ndalama basi achita target munthu uja mpaka napeze njira yoti amtani ambere ndalama. Amene akumalemera ndadzigawenga zichafa ndalama sezo zikupita kwa dzigawenga zicha sopano. Ati azimayi ambiri akuphedwa angosowa choncho uyuyu wakupanga kunena kuti watchuka koma ndi azimayi ambiri amene akusowa atsikana akupanga target ma influencer apanga target azimayi anthu osiyana onena kuti adzachita scam koma aside from wachita scam akumayang'ananso ma profile osiyana anthu kuti apeze anthu onena kuti apange ngati kuti akuwayitana ntchito zosiyana malinga ndi zomwe munthu wayika out there kuti ukanena kuti ndine model basi abwera ngati nawonso ndi achani nda agency ya ma models. Ukanena kuti ndine influencer anena kuti ali ndi ntchito ina yake pano tikufuna unena kuti udzapange izi tikulipira ndalama zake zimakhala zambiri zomwe akutchulira kuti ukanike kukana ukangopita sukaonekanso. Ndati izi zizambano kukulira ndipo zikuchulukira nde maiko akuchenjeza anthu kuti internet iyi be very careful kunena kuti mukupita kuti mukakumana ndi ndani chifukwa you never know mukhoza kathera m'manja mwa zigawenga ngati zimenezo. Imene ndi nkhani yomwe apangika kwa Vera zikomo kwambiri.